Vhashumi vha paḓaho 200 vha ḽimaga ḽa Sunbake vho ḓidzhenisa tshiṱerekeni u bva tsha Musumbuluwo nga murahu ha musi mutholi wavho o kundelwa u swikelela ṱhoḓea dzavho dza nyengedzedzo ya miholo. Vhashumi vha khou gwa nyengedzedzo ya miholo nga rannda dza 501 ngeno mutholi a tshi ranga swikelela rannda dza 370. Tshiṱereke itsho tsha maḓuvha maṱanu tsho kwama nga nḓila i si yavhuḓi ḽimaga iḽo kha maṅwe madavhi sa ḽa Vilavila, Lephalale, Senwabarwana na Louis Trichardt. Vhashumi avho vha khou ita na u hwesa vhalanguli vha ḽimaga ḽavho ḽa Sunbake mulandu wa u thola mashaka avho khathihi na u hana u vha badela magavhelo avho a u shuma overtime. Dzangano ḽa vhashumi ḽo imelaho vhunzhi ha vhashumi avho vha Sunbake ḽi ri mutholi u khou omisa ṱhoho na u hana u rerisana na madzangano. Mushumo wa rena ga bontšhi le gore o nyaka go re ekeletša megolo. We are demanding 600 rand salary adjustment, but the management of Sunbake does not want to come to the table, and also our employees are forced to work long hours without being paid their overtime money. And another thing, our employees are working without proper protective clothing, and sometimes they hire people we don't even know where they come from. Mo di-spaza or mo dishopong. Vhaṅwe vha vhashumi vho kwameaho afho Sunbake vha ri a vha holi masheleni ane a swika u vha londota. Megolo a re fa gona ko monyane. Our salaries are very low and drivers work unacceptable number of hours. We want an increase of 600 across the board because the cost of living is too high. Diawara tse dintsi re mo tseleng a re ofe. Ke tsoga ka 3 ya masa, ke tlo sella bana ba ka. I wake up at 3 o'clock every morning, but here at work we are forced to drive broken trucks. And when we request the management to fix the trucks, they refuse. Now our hips are in pain because of these trucks. Truck tsela di re bolaya dinoka, mara a ba dire selo ka tsona. A re kgone ho afford-a bana, a re kgone ho afford-a di-grocery. We can't afford to pay school fees for our children, and we also can't afford to buy groceries, even rent and transportation. Musi vha tshi fhindula, vha Sunbake vha ri vha nga kona fhedzi u engedza miholo iyo nga phesenthe dza 6.9 sa vhunga vha kha mutsiko siani ḽa masheleni na uri zwa u dzimiwa dzimiwa ha muḓagasi vhathu vha tshi sielisana zwo vha kwama tshikwamani. Vhashumi avha ndi kale vha tshi khou shuma nga fhasi ha zwiimo zwi konḓaho. Vhone vha ri vho ḓifhima u bvela phanḓa na tshiṱereke u swikela tshililo tshavho tshi tshi wela nḓevheni dzi songo dzingaho.